Kararag ti panagadal. Amami a nasantoan, namarsua iti isuamin nga adda, pakawanennakami kadi iti inkam nagbasolan iti sao, aramid, liway ken panunotmi. Dios nga Ama, agyamankami iti di agibus nga ayat ken grasiam. Tarabayannakam kadi, Ama, iti inkam panagadal. Ikkannakami kadi, Ama, iti kinasirib ken kinagaget, tapno inkam maaramidan ti amin nga inkam pagrebbengan. Ama, ikkam kadi ti kinaanus, kinawada ti panagpanpanunot, kired ken salun-at dagiti manursuro ken nagannak kadakami. Amami, tarabayem ngarud ti tunggal maysa, ket iyadayonakami iti aniaman a pagbeggadan. Ta sika, Ama, ti kalasag a mangsalluad iti tunggal maysa kadakami. Sika ti silaw ken lawag iti biagmi. Daytoy ti ararawko, ket isublik ti amin a dayaw, gloria, ken panagyaman. Iti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo.